Хириял диналъул вацалги яцалги, гьанже нилъеда лъалаха Дагъистаналда, нилъеда гьечӀилан ккананиги, руго гӀемерал мискинзаби. Чанги руго жидее кваназе квен гьечӀел, метер щиб квинел лъаларел, ретӀизе ретӀел гьечӀел чагӀи. Гьанже гьезие кумекалъе, гьезие цо дагьабгӀаги халкъалъул рахъалдасан кумек букӀине гӀуцӀун буго МахӀачхъалаялда кӀудияб мажгиталъул, мажгиталъ гӀуцӀун буго фонд, благотворительный фонд «Инсан». Гьанже гьелъул филиалал руго киналниги районазда, гьенир хӀалтӀи гьабулел чагӀиги руго. Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго нилъер районалда бугеб ахӀвал-хӀалалъул, гьеб мискинзабазда хурхараб. Гьанже гьеб «Инсан» фондалъ гьабулеб хӀалтӀиялъул бицине цо гӀасаса Сайфулла къадие. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъер Дагъистаналда муфти КӀудиясул, къуддиса сирругьу, гьесул амруялда рахъалъун, нилъер Дагъистаналда гӀуцӀун буго гурхӀел-рахӀмуялъул фонд «Инсанилан» абун. Гьелъул бищун кӀудиял Магьди-хӀажиги Казим-хӀажиги буго жакъа нилъеда аскӀоб бугеб. Гьезул нухмалъиялда гъоркь нилъер районалдаги гьале гӀуцӀун кӀиго-лъабго моцӀуни буго благотворительный фонд «Инсан», гурхӀел-рахӀмуялъул фонд. Гьеб «Инсаналъ» щибаб росулъ ругел дибирзабаздасан лъазарулел руго лъабго-ункъо-щуго хӀажатал мискинзаби. Гьел мискинзабазе кӀвараб къагӀидаялъ кумек гьабулеб буго. Нижеца араб моцӀгин бащадалда жаниб гьабураб хӀалтӀиялъул отчетги кьуна, ХӀебда мажгиталда чӀванги буго, гьелъие садакъа кьурал чагӀазе дугӀаги гьабуна. Мина бухӀаразеги кьуна, операция гьабизе унезеги кьуна, гьелда релълъарал цогидазеги кьуна. Нужеда лъай, дун щварал росабиги руго, щвечӀел росабалъе щвезеги вуго, щибаб росулъ вихьизавизе вуго «Инсаналъул» вакил, гьев «Инсаналъул» вакиласухъе нужеца кьезе буго нужеда бажарараб ретӀел-хьит букӀа, нужеда бажарараб гӀарац букӀа, нужеда бажарараб, бажарарас бажарараб жо. Гьединго терминалалда щибаб гӀарац рехулеб бакӀалда буго номер. БагӀаралъ хъвараб, нуж балагье, щибаб росулъги буго, районалдаги буго. БагӀаралъ хъвараб номер буго, гьагъаб номералда нужеца гӀарац реханани, гъоб фондалде бачӀуна. Гъоб фонд я дица цохӀо чияс бикьулеб гуро, районалъул имамги, цо лъабго-ункъо чиги данделъун, щвараб гӀарац хӀукмуги гьабун, пуланав мискинав чиясе кьун лъикӀилан абун, хӀажатав вихьун чиясе кьолеб буго. Гьелъ щивав чияс гьари буго, нужеца гӀахьаллъи гьабе, гьеб «Инсан» фондалъе нужеда бажарараб гъурущ кьезе букӀине, щай абунани, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол асхӀабзабаца гъанимаги давлаги бакӀарун жодохъе щвараб заманаялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас гъоб давла цо гьитӀинаб къокъаялъе кьолеб букӀанила, гъолго рагъда рукӀарал сарияталъе кьолеб мехалъ, гъоз абунила: «Вагь, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижер боцӀи дуца нижее щвараб гъозе щайила бикьулеб», – абун. Гьеб мехалъ аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإنما تنصرون وترزقون بضعفائكم». Нужее квер бакъулебго Аллагьас, нужее ризкъи кьолебго Аллагьас, нужеца загӀипал гӀадамазе кьураб мехалъ. Нилъеца кьураб мехалъ Аллагьас нилъееги кьола. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, байтулмал гӀуцӀарав вукӀана, живго Мадина шагьарги сверун, кин мискинзаби ралагьун ва гъозе садакъа щвезабулев вукӀана жиндирго мугъалда баччун. Гъосдаго хадув Шамил имам, къуддиса сирругьу, Шамил имамас гӀуцӀун букӀана Дагъистаналда. Гьединго ГӀусманияб давлаталъ гьаб сагӀудиязул къиралзаби тӀаде рачӀиналде Макка-Мадиналда букӀана гӀуцӀун. Гьединго нилъеда лъалеб Багьлъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, гьесул тӀехьалдаги хъван буго ХӀамзаевас, 10 гъурущ щвараб мехалъ цо гъурущ кьолеб букӀанила кӀудиясилан абун. Гьеле гьедин нилъеда кьолаги батараб, нилъеда гьабулаги батараб жо буго, гьездаги нахърилълъун, нилъер муфти кӀудияс, къуддиса сирругьу, гьеб гӀуцӀун буго, гьеб гӀуцӀараб жоялъул бутӀа нилъер гьанибги буго, гьари буго кинавго чияс гӀахьаллъи гьабеян. Дихъе цо микрофон щун букӀарабго цо кӀиго рагӀи гӀаблуал махӀал хӀакъалъ абичӀого чӀезе кӀолеб гьечӀо. ГӀабдулжалил афандияс абунила, къуддиса сирругьу, рахӀимагьуллагь, гӀаблуал махӀан шагьидлъараб заманаялъ, гӀаблуал махӀан ракӀалде щвараб мехалъ жинда жаниб, ургьиб жаниб бухӀун цӀа рекӀулеб бугилан абун. Хадубги гъос абунила, жиндир гӀелмуялъул устар Кудалиса Рамазанил МухӀаммад, гьав нилъер ГӀусман-хӀажи рукъалъ вукӀарав чи вукӀана Буйнакскиялда. Гъов Рамазан МухӀаммад ГӀабдулжалил-афандиясул устар вукӀиналха, гӀелмудул устар. Гъов хвараб мехалъ ГӀабдулжалил-афанди щун вуго Багълъугъав кӀудиясухъе. Багълъугъав кӀудияс абунила, Рамазан МухӀаммад ракӀалде щвараб мехалъ жиндир бухӀун цӀа рекӀулеб бугилан абун. Гъос гъодин абухъе, Багълъугъав кӀудияс абухъе, жиндирги ГӀабдулгъафур МухӀаммад ракӀалде щвараб мехалъ бухӀун цӀа рекӀулеб бугилан абунила ГӀабдулжалил-афандияс, къуддиса сирругьу. Нилъеда лъала ГӀабдулгъафур МухӀаммад нахъвилълъана, ВатӀан бокьулезасан вукӀана. ВатӀан бокьулезасан вукӀин гӀеларищ, нилъер ВатӀаналда рахъаралщинал устарзаби, вализаби, гӀалимзабазда жив нахъвилълъана. Нилъ гьевги вокьун, нилъ данделъун вугелъул, диналъул вацал, аварагасул хӀадисги бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ХӀуббул ватӀани минал иман». Нилъее щай гӀеларел нилъер районалда рахъарал гӀалимзабиги, вализабиги, шейхзабиги? Нилъер рикьиги, цоцаздасан ратӀалъиги, бикьа-къотӀиги нилъер щай? РукӀидал нилъер чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби. РукӀидал нилъер аварагасул нух ккурал ирсилал. Масала босани, ТӀелекь вукӀинчӀищ МахӀмудил МухӀаммад? ХӀасан-афандиясул заманалъ жив кӀудияв гӀалимчи, гьениса рилълъараб мехалъ гӀурив вукӀинчӀищ гӀуриса кӀудияв ГӀабдулхӀамид? Гьениса рилълъараб мехалъ КъахӀи вукӀинчӀищ ХӀасан-афанди ХӀайбулла-хӀажи МухӀаммад-хӀажи? Гьениса рилълъараб мехалъ Гьори вукӀинчӀищ ХӀасан-афандиясулги, Дибирасул МухӀаммадилги, ХӀумайд устарасулги гӀелмуялъул устар Гьориса Ибрагьим Дибир? Гьениса рилълъараб мехалъ ТӀиди вукӀинчӀищ нилъер Ибрагьим Халил МухӀаммад устар? Гьенив вукӀинчӀищ ГӀумарил МухӀаммадил ТӀидилан абун, ТӀидиса кӀудиясул гӀелмуялъул устар? Гьениса рилълъараб мехалъ ГӀурада вукӀинчӀищ Ибрагьим-хӀажи, МуртазагӀали, Хали АхӀмадилавил ГӀуради? Гьенив вукӀинчӀищ гьанже хадув вукӀарав, ХӀамзат-афандиясеги вокьулев вукӀарав ХӀамид ГӀурадаса, ХӀамзат-афанди Лъахъа? Гьениса рилълъараб мехалъ, къеле рилълъараб мехалъ, ШугӀайб-афандияс, Багиниса ШугӀайб-афандияс къалаидалда рехсарав ГӀалил къеле вукӀинчӀищ? Гьединго нижер киназдаго гӀелмуялъул устар ГӀусман-хӀажи гьечӀищ нилъ нахърилълъине рукӀине? Гьединал щибаб бакӀалда ГӀиса гьечӀищ цӀего вукӀарав кӀудияв гӀалимчи ХӀасан-афандиясул заманалъ? Гьениса рилълъараб мехалъ ГӀасав ГӀабдурахӀман-хӀажи, Дибирасул МухӀаммад, ШагӀбанил МухӀаммад гьечӀищ? Бакълъухъ СагӀаду-хӀажияв, СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад гьечӀищ, къаддасаллагьу асрарагьум, гьезул нухда вилълъарав ГӀабдулгъафур МухӀаммад гьечӀищ? Нилъер рикь-рикьиде кин къваригӀун бугеб? Нилъер ВатӀан бокьулеб батанани, нилъер эбел-эмен рокьулел ратанани, нилъер эбел-эмен нахърилълъарал чагӀазда нахърилълъине кколаха. Аварагасул цоги хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзаби гӀодор рукӀун ругеб заманаялъ аварагас дагьикъулеб буго асхӀабзабаца, нижеца чӀаго мехалъ эбел-инсул адаб гьабичӀунани, хвараб мехалъ щибха гьабилел абун. Хвараб мехалъ щиб гьабилеб? Гъозе дугӀа гьабе, гъозда гурхӀаги абила, «Раббигъфирли ва ливалидайя ва лиман лагьу хӀакъун гӀалайя» абила, нужеца чӀаго адаб гьабун батичӀунани. Нилъеца умумузе рокьал рокьизе ккеларищ? Умумул нахърилълъарал рилълъине ккеларищ? Нилъе гьаб рикьиги, дагӀба-рагӀиги, ахӀу-хӀурги, гьудуб гьаб рагӀула, гьаниб доб рагӀила абураб жоялда нилъ нахърилълъина, нилъе гьабизе бугеб жо щиб? Бакълъухъ кӀудияв, къуддиса сирругьу, ГӀасаве вачӀараб заманаялъ 15 сон барав чи Дибирасул МухӀаммадица, къаддасаллагьу асрарагьум, ос гурищ абураб, МухӀаммад, мун гьаниве сунца вачарав? Ос абуна, жинда батана инсуе рокьарал чагӀи рокьи абураб жо, гьелъ вачанайилан абун. Нилъ лъицаниги рикь-рикьизаруларо, ВатӀанги бокьани, умумуги рокьани, нилъер кӀкӀалахъ ругел гӀалимзабаздаги, имамзабаздаги, устарзабаздаги, жакъа нилъ нахърилълъунел муфти кӀудиясдаги нахърилълъани. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Такбир! Аллагьу!